Die Lumpegischt, Max Barack. Ich weeß jo net, seit e paar Woche dut mich die Lumpegischt so ploche. De Dokter sagt, es käm vum Trinke, dass ich jetzt un so rum tät hinke. Un des is doch gewiss net wohr, denn heert mer nur, trink ich, so hink ich, un trink ich net, so hink ich doch. Do meen ich, will ich liewer noch als trinke un hinke, als hinke un net trinke. Ich meen, des is doch sunneklar. Jetzt mecht ich halt wisse nur, wie en studierte, gscheite Mann a so'n Usinn sage kann. Mei Hinke, des käm vum Trinke. O mei, geh mer eweg. En Dokter babbelt ach als Blech.